Bayangkan, malam hujan di Seoul, jalanan basah berkilau oleh cahaya lampu kota. Seorang gadis muda berdiri di depan gedung tinggi, bergetar di bawah payungnya. Ia hanya ingin meminta maaf atas kesalahan di kantor. Tapi dalam satu detik gugup, ia justru menarik jas sang CEO dingin dan menciumnya tanpa sengaja. Dunia seakan berhenti. Dan sejak malam itu, pria yang tak pernah mengenal cinta mulai memikirkan gadis itu setiap detik dalam hidupnya. Ciuman itu bukan sekedar kesalahan, tapi awal dari cinta yang membuat sang si ego tak bisa berhenti menginginkannya. Setiap malam. Malam musim gugur di Seoul begitu dingin. Hujan turun tanpa henti, membasahi jalanan Gangnam yang ramai lampu. Di depan gedung kaca tinggi H Group, seorang wanita muda berusia 24 tahun berdiri sambil menggenggam payung yang hampir roboh tertiup angin. Namanya Harin, staf desain yang baru bekerja 3 bulan di perusahaan itu. Hari itu, ia membuat kesalahan besar. File presentasi untuk rapat penting CEO Kang Ji-won, pria berusia 32 tahun, hilang sebelum ditampilkan. Ji-won terkenal sebagai CEO jenius tapi berhati batu. Tatapannya dingin, ucapannya tajam, dan tak pernah memberi kesempatan kedua. Harin menunduk sepanjang rapat, menahan air mata di balik wajah tenangnya. Ketika semua orang sudah pulang dan gedung mulai sepi, Harin nekat menunggu di depan lift, berharap bisa meminta maaf langsung. Begitu pintu lift terbuka, Ji-won keluar dengan jas hitamnya. Wajahnya tetap datar tanpa ekspresi. Harin langsung menunduk. "Tuan Kang, saya ingin minta maaf atas kesalahan saya siang tadi. Saya benar-benar tidak..." Tapi sebelum kalimat itu selesai, entah karena gugup atau panik, Harin menarik kerah jas Ji-won dan menciumnya cepat. Detik itu, waktu seolah berhenti. Suara hujan hilang, lampu koridor bergetar. Ji-won menatapnya, kaget. Pupil matanya membesar, rahangnya mengeras. Harin langsung mundur, wajahnya memerah, suaranya bergetar. Saya tidak tahu kenapa saya... Maaf, saya benar-benar minta maaf." Ia berlari meninggalkan tempat itu. Dan di balik hujan, Kang Ji-won masih berdiri diam, menyentuh bibirnya perlahan, seolah mencari jawaban atas sesuatu yang tiba-tiba hidup di dalam dirinya. Keesokan harinya, suasana kantor seperti biasa, kecuali satu hal. Tatapan Ji-won. Setiap kali Harin lewat, mata dingin itu selalu mengikutinya. Bukan menilai, tapi memandangi. Dalam, sunyi, tak terjelaskan. Di ruang rapat, Ji-won tiba-tiba berkata, "Kau, Harin, duduk di sebelahku." Semua orang menatap aneh, tapi Ji-won tidak peduli. Ia hanya terus memperhatikan gadis itu sepanjang presentasi. Malamnya, Harin lembur sendirian. Lampu kantor redup. Tiba-tiba, langkah kaki terdengar mendekat. Ji-won datang membawa 2 cangkir kopi. "Masih bekerja di jam seperti ini?" tanyanya datar. Harin menelan ludah. "Saya ingin memperbaiki kesalahan saya kemarin, Tuan." Ji-won menatap layar komputer, lalu menunduk. Wajahnya hanya beberapa sentimeter dari wajah Harin. "Saya sudah lupa kesalahanmu." "Benarkah?" "Ya, tapi aku tidak bisa lupa sesuatu yang lain." Harin terpaku. Tatapan mata itu tidak lagi dingin, tapi penuh sesuatu yang membuat dadanya bergetar. Hari demi hari, Ji-won mulai berubah. Ia mulai muncul di ruang desain hanya untuk melihat Harin. Ia bahkan mengantar gadis itu pulang dengan alasan keamanan. Namun di balik sikap dinginnya, ada kehangatan yang tak bisa ia sembunyikan. Suatu malam di taman atap gedung H Group yang diterangi lampu kota, Ji-won berkata pelan, "Harin, sejak malam itu aku tidak bisa berhenti memikirkanmu." Harin menatapnya kaget. "Tuan Kang?"
Aku tahu kau tidak sengaja, tapi aku juga tahu ciuman itu membuatku sadar. Aku sudah lama hidup sendirian tanpa merasakan apapun, dan sekarang aku tidak ingin kehilangan perasaan ini. Suara angin membawa keheningan panjang di antara mereka. Harin hanya menunduk, bibirnya bergetar, tapi tak mampu berkata apa-apa. Setelah pengakuan itu, hubungan mereka perlahan tumbuh diam-diam. Jiwon mulai menjemput Harin setiap malam, membawa payung di tengah hujan, berjalan berdampingan tanpa banyak bicara. Kadang mereka berhenti di kafe kecil dekat Sungai Han. Kadang hanya duduk di mobil, menatap lampu kota. Tapi setiap malam selalu berakhir dengan satu kalimat lembut dari Jiwon. Harin, jangan pergi. Aku sudah terbiasa menginginkanmu setiap malam. Harin menatap pria itu, hatinya bergetar. Dulu ia hanya ingin meminta maaf atas kesalahan kecil. Tapi takdir membawanya pada cinta yang tumbuh dari satu ciuman. Ciuman yang tak pernah direncanakan, namun mengubah hidup mereka berdua. Beberapa minggu berlalu. Hubungan antara Jiwon dan Harin semakin dekat, meski mereka menyimpannya rapat dari dunia luar. Namun, di balik senyum hangat Jiwon yang kini sering muncul, tersembunyi sesuatu yang kelam. Suatu malam, saat Harin pulang dari kantor, ia melihat Jiwon berdiri di depan apartemennya dengan ekspresi kosong. Tatapan mata itu bukan tatapan pria yang sedang jatuh cinta. Jiwon Shi, panggilnya pelan. Jiwon menoleh lalu tersenyum samar. Maaf, aku hanya ingin memastikan kau pulang dengan aman. Namun setelah Harin masuk, ia melihat Jiwon masih berdiri di bawah hujan, tak bergerak. Seketika, rasa khawatir memenuhi dadanya. Keesokan harinya, ia mendengar kabar dari sekretaris bahwa Jiwon mengalami trauma masa lalu. Kehilangan tunangan dalam kecelakaan 3 tahun lalu, malam sebelum pernikahan mereka. Sejak itu, Jiwon tak pernah lagi membuka hatinya sampai malam ciuman itu terjadi. Hubungan mereka perlahan mulai retak. Media mencium gosip kedekatan CEO H Group dengan staf desain muda. Saham perusahaan sempat turun, dan dewan direksi menekan Jiwon untuk menjaga reputasi. Dalam rapat tegang itu, salah satu direktur berkata, "Jika rumor itu benar, Anda harus memilih Tuan Kang, antara perusahaan atau wanita itu." Jiwon menatap mereka lama. Suaranya rendah, tenang, tapi menusuk. "Aku tidak akan melepaskan siapapun yang membuatku hidup kembali." Namun malam itu, Harin memutuskan untuk pergi. Ia menulis surat dan meletakkannya di meja kerja Jiwon. "Aku tahu, cinta ini indah, tapi aku tidak ingin jadi alasan dunia melukaimu." Lalu ia menghilang. Nomor telepon tak aktif, apartemen kosong. Dan Jiwon, sekali lagi, berdiri sendiri di bawah hujan, kehilangan orang yang ia cintai untuk kedua kalinya. Musim dingin datang. Salju pertama turun di Seoul, menutupi jalan-jalan yang dulu sering mereka lewati bersama. Jiwon tak pernah lagi tersenyum di kantor. Ia bekerja hingga larut malam, memandangi layar komputer kosong. Namun setiap malam, ia tetap mengirim pesan ke nomor Harin yang tidak aktif. "Apakah kau baik-baik saja? Kau tahu, aku masih menunggumu kan? Aku masih menginginkanmu, Harin." Suatu malam, Jiwon menerima undangan pameran seni dari universitas tempat Harin dulu kuliah. Di salah satu lukisan tertulis, "Ciuman di tengah hujan. Karena hanya saat itu, aku bisa menyentuh keajaiban." Tertanda Lee Harin. Saat itu juga, Jiwon langsung pergi ke pameran itu. Di galeri kecil di distrik Hongdae, Harin berdiri di depan lukisannya. Rambutnya kini lebih panjang, wajahnya lebih tenang, tapi matanya masih sama, hangat. Saat ia berbalik, Jiwon sudah berdiri di sana, dengan jas hitam dan tatapan lembut yang penuh kerinduan. "Jiwon Shi, kau membuatku menunggu terlalu lama." Air mata menetes di pipi Harin. Aku takut menjadi bebanmu." Jiwon berjalan mendekat, memegang wajahnya dengan kedua tangan. "Aku tidak butuh kesempurnaan, Harin. Aku hanya butuh kau di sisiku. Karena tanpamu, semuanya terasa mati."
Salju turun perlahan di antara mereka. Dan di bawah lampu putih galeri itu, Jiwon kembali mencium Harin. Kali ini tanpa terburu-buru, tanpa rasa bersalah. Hanya cinta yang tertahan terlalu lama. Beberapa bulan kemudian, Edge Group mengumumkan pameran amal besar untuk mendukung seniman muda. Di depan seluruh media, Jiwon muncul bersama Harin. Wartawan bertanya, "Apakah benar Anda memiliki hubungan pribadi dengan seniman ini?" Jiwon menatap Harin, lalu tersenyum. "Iya, dan untuk pertama kalinya, aku tidak ingin menyembunyikan apapun." Sorak dan flash kamera memenuhi ruangan, tapi Jiwon hanya menatap satu arah, ke wanita yang dulu membuatnya hidup kembali dengan satu ciuman kecil di malam hujan. 3 tahun kemudian, Harin dan Jiwon berjalan menyusuri tepian sungai Han. Hujan kembali turun, lembut seperti malam pertama mereka bertemu. Harin berbisik pelan, "Kau ingat malam itu?" Jiwon senyum, menggenggam tangannya erat. "Bagaimana aku bisa lupa? Malam itu, seorang gadis menciumku tanpa izin. Dan sejak itu, aku tak bisa berhenti menginginkannya." Harin tertawa kecil, menatap ke langit hujan. "Lalu sekarang? Sekarang, aku mencintainya. Setiap hari, setiap malam." Dan di bawah satu payung kecil, dua hati yang dulu terpisah kini berjalan berdampingan dalam cinta yang lahir dari sebuah kesalahan kecil, tapi menjadi takdir besar dalam hidup mereka.